No niin. Makse osa vuol 3. Tänään mä olen yksin. Ja minä yksi koko. Makse osa vuol 3. Keitti inglid. Meriliga me rääkisime natuke mööda ja tal oli nii palju tegemist ja ma mõtlesin, et ma võin inglitest niisama ise ka rääkida. Kuna see teema on mul viimasel ajal hullu palju nagu huvi pakkunud, viimane üle-eelmises saates, kui me Meriliga siin arutasime, inglid kuidagi ette jäid, siis ma võtsin selle teema käsile ja mõtlesin, hea küll, mis värk nendega on siis. Uurime selgeks ja äkki tekib mingi arusaam või mõistmine. Et. Ja nagu me siit pildi pealt näeme, siis mul siin nüüd siin ees on. Siin. Ei ole näed inglid midagi nii ilused ja toredad ja mõnusad ja nii edasi, et hoopis teissugused olendid. Pilti neid tuleb pärast edasi. Mis värk nende inglitega siis on? Nii palju kui ma nüüd uurisin, millest ma siis nagu aru sain, oli see, et kogu see inglite teema baseerub ideel, et Jumal ei saa siin maailmas mitte midagi muutuma. Et Jumal just kui nagu lõi selle maailma ja selle jaoks, et siin maailmas nagu mingisuguseid muutuseid läbi viia, lõi ta olendi nimega inglid. Kui nüüd proovida mingit analoogi tuua või mingit teise nagu võtmesse seda panna, siis mõnes mõttes tänapäeval on, et arvutimängude kontseptsioon täidab seda suhteliselt ideaalselt, et Jumal kui arvutitaga istuv olend, kes mängib mingit mängu, kus ta loob maailma, siis selle jaoks, et selles maailmas toimuks mingisugune muutus, ta on loonud nagu olendid, kes selle muutus ellu viivad. Miks nagu Jumal ise seda muutust teha ei saa, et just kui maailma looja asub väljas pool maailmat, päris nagu kummaline idee. Ma olen selle peal nagu, ma olen seda nagu, noh, ma olen seda kuulnud, et just kui maailma looja asub alati sellest lootavast maailmast väljas, selle jaoks, et tal oleks nagu ülevaade olemas, et ei võta nendest protsessidest ja mängudest osa, mis selles maailmas toimuvad. Okei. Okay. Ja siis need vahendid selle jaoks, et selles maailmas mingit muutust teha, on siis erinevad olendid või inglid. Ja laias laastus võib need inglid jagada 3 klassi. On siis need inglid, keda just kui meil nagu tänapäeval igal pool kujutatakse, kes on siis just kui nagu humanoidsed inimesed, tiibadega ja ilusad ja toredad. Siis on kuidas see hierarhia see nüüd oli. Isegi täitsa eraldi nagu kas just õppeala või siuke noh, geoloogia, bioloogia, ingeloloogia on ka olemas. Inglite mingisuguse asja õppimine. Sest nad jaotuvad 3 klassi just kui ja kõik need 3 klassi jaotuvad veel 3-ks. Eks siis sul on just kui nagu 3 koori ja igas kooris on 3 levelit. Aga see on nagu mõtetud keeruliseks selle asja tegemine minu arust, et see on nagu see baasidee juba, et on maailma looja, kes asub väljaspool seda maailma ja seda kasutab vahendajaks mingisuguseid olendeid, selge. Nii et Jumala poole pole mõtet pöörduda. Mõnes mõttes, noh, või ei teagi, see on nagu veidere keeruline samaaegselt, et see on nagu ideeliselt on see, et selle jaoks, et Jumal noh, siis selle kristliku termini maailmavaate järgi, et ta saaks mingisuguse muutuse siin maailmas teha, selle jaoks ta siis käsutab inglid, et mine nüüd, sina teed oda ja sina teed seda ja sina teed seda ja edasi. Ja siis ingel läheb ja teeb. Hästi tähtis asja on selle juures see, et inglil ei tohi olla mitte mingisugust mina või aru saama endast. Selles mõttes nagu ego või kuidas iganes me teda kutsume, aga seda ei tohi inglil olla. Ühel oli, see visati välja. Lucifer või kuidas teda kutsutaksegi, et oligi, noh, see sõna Lucifer ise tähendab ka juba vastuhakka, et
tal tekkis arusaam endast, et ta on olemas ja mis ta on ja siis selle peale ta nagu välja heidetigi. Nii, kus on minu märkmed? Eesti keeles ingel, inglis keeles angelos, angelos tuleb kreeka keelsest sõnast, tähendab angel tuleb kreeka keelsest sõnast angelos, mis tähendab sõnumitoojat. Inglid on just nagu jumala käed, vahendavad jumala töö tegemist, sild jumala ja jumala loodub maailma vahel. Ja seda ideed, et selle maailma looja ja maailma vahel on mingisugused tegelased, kes nagu toimetavad, need on väga paljudes erinevates kultuurides. Džinnid, Läisidast, inglid, igasugused muud olendid, kelle funktsioon on sama, sest need on põhimõtteliselt siis sama käsitlus. Algupäraselt kristlikus kultuuriruumis inglid olid veidrad, väga veidrad. Ma vaatan, kus õige pilt on. Võt siukesed. Ja siukesed. Kus ta... No võt selle pildi pealt võibolla ongi kõige paremini näha, et oli kahte tüüpi. Olid siis siuksed rattad, mille väliskülgedel olid silmad. Kus see nüüd on? Siin. Väliskülgedel olid silmad ja siis olid siuksed teised olendid. Ja kui nüüd siin keegi hakkab paukuma, et ei, mis asja, ei saa nii olla. Läksin täna poodi, asja on kasutatud piibli. Poleks elu sees arvanud, et ma ostan ta, aga hea ette lugeda. Mis asjad siis nad tegelikult selle raamatu järgi on? Kus oli see nüüd siis? Mis ta siis oli? Hesiikel. Hesiikel 1, jah. Siin on niimoodi. Hesiikel seal midagi istus ja paastus või ma ei tea, mis ta seal tegi. Ja siis ta hakkas nägema asju. Ja ma vaatasin. Ja enne põhja poolt tuli marutuul suure pilve ja leegitseva tulega. Ma küll ei loe nagu preester, et ilmekamalt proovin. See on äkki põnevam, sest seda lugedes päris huvitav. Nii. Ja ma vaatasin ja enne põhja poolt tuli marutuul suure pilve ja leegitseva tulega. Ja pilve ümber oli kuma. Ja keskelt... Tule keskelt paistis otse kui hiilgav metall. Keset seda paistis midagi, mis koosnes neljast olendist. Nende välimus oli niisugune. Nad olid inimese sarnased, aga iga ühel oli neli nägu ja iga ühel oli neli tiiba. Nende jalad olid sirged ja nende jalatallad olid nagu vasikasõrad. Ja nad hiilgasid nagu läikiv vask. Neil olid inimese käed tiibade all, neljas küljes ja neil oli nelja all. Ja neil neljal olid omad näod ja omad tiivad. Nende tiivad olid üksteise küljes kinni. Liikudes nad ei pöördunud, iga üks läks otse edasi. Ja nende näod olid niisugused. Esiküljes inimese nägu, neliku paremal pool lõuakoera nägu, neliku vasakul pool härja nägu ja neliku tagaküljes kotka nägu. Niisugused olid nende näod. Ja nende tiivad olid laiali laotud ülespoole. Igal ühel oli kaks... vastastikuseks kinni hoidmiseks ja kaks, mis katsid nende ihu. Nad läksid iga üks otse edasi, kuhu vaim iganes tahtis minna. Sinna nad läksid. Liikudes nad ei pöördunud. Ja olendite vahel oli näha otse kui tuliseid süsi, mis põlesid tõrvikute sarnaselt olendite vahel sinna tänna liikudes. Ja tulel oli kuma ning tulest väljus välk. Ja olendid jooksid sinna tänna otse kui lööks välku. Noh, ingel on ju. Nelja peaga ja unnikute tiibadega ja sõrad on all. Ma ei tea. Mis värk on nagu? Aga neid oli veel. Ja siis ma vaatasin olendeid. Ja enne olendite kõrval igas neljas esiküljes oli allpool üks ratas. Rataste välimus ja nende tegumood
paistus otse kui tarisekivil ja kõigil neljal ühesugune kuju. Nad olid välimuselt ja tegumoelt, nagu oleks ratas olnud ratta sees. Liikudes nad läksid neljas eri suunas. Liikudes nad ei pöördunud. Ja nende pöiad olid kõrged ning kohutavad. Ja sel nelikul olid pöiad ümberringi silmi täis. Ja kui olendid liikusid, siis liikusid rattad nende kõrval. Ja kui olendid tõusid maast ülesse, siis tõusid üles ka rattad. Kuhu vaim iganes läks, sinna läksid needki. Sinna, kuhu vaim tahtis minna. Rattad tõusid ülesse samuti kui nemad, sest rattais oli olendite vaim. Kui olendid liikusid, siis liikusid nemadki ja kui need seisid, siis seisid nemadki. Kui need tõusid maast üles, siis tõusid sel samal kombel ka rattad, sest rattas oli olendite vaim. Noh. Ma ei tea. Mingi troon äkki või? Mingi lendav troon, mis siis omaniku jälitab või? Või UFO või? Mis see siis nüüd nagu on? Päris veidel või? Aga seda siis inglit nähti. Teine lugu. See on nüüd siis Jesa ja profeti nägemus ja tema kutsumine. Sel ajal, mil kuningas ussi ja suri, ma nägin issandat istuvad suurele kõrgele aujärjel ja tema kuupaistused täitsid templi. Temast kõrgemal seisid seeravid, ehk siis inglid. Igal ühel neist oli kuus tiiba. Paneme nüüd seda järgmise pildi ka, kellest me räägime. Ei. Seuksest olendest. Kuus tiiba. Kahega ta kattis oma palet, kahega ta kattis oma jalgu ja kahega ta lendas. Ja nad hüüdsid üksteisele ning ütlesid, püha, püha, püha on vägede Jehova, kõik maailm on täis tema au. Ja lävede alused vabisesid hüüdjast häältest ning koda täitus suitsuga. Aga, ma ei tea. Kui inimesed siuksed inglid näeksid, ma arvan küll, nad nii rõõmsameelsed oleks. Kuue tiivaga siuksed olendid. Veits creepy. Ja miks creepy? Tähendab, ma ei teagi, miks neid niimoodi kujutatud on. Nii palju kui ma uurisin ja teada sain, on see, et ikkagi suur osa piiblist on mõnes mõttes tolle aja erinevate kultuuride ja nägemuste seguseitse. Et tiivuline olend, kes lendab ratta peal mööda taevast ringi, on ka Zoroastriast, mis oli siis Kristuse eelne suur religioon. Sellest pärit. Tiivulised olendid olid ka Kreeka mütoloogias. Ja põhjus, mille pärast näiteks meie ühiskonna arusaam inglitest kui humanoidsetest või siis nagu inimese kujul olevatest olenditest, kellel on tiivad küljes, see tulenebki sellest, et see võeti üle Kreeka mütoloogiast, sest seal oli ju, kes seal olid, Nike ja kes need teised seal, need jumalused olid, kellel olid ka need ratta, tähendab need tiivad küljes ja siis nagu just kui inimesed ja lendasid ringi. Lembe on kirjutanud, et ei ole veidrat, rattad on alati millegi sümbolid olnud ja need silmad, mina näen küll vääriskive ja on alati inglite sõnumeid kandnud. Ja selle lõvimoodi olevusega tekib küsimus, et kas inglid on ainult lõvi tähtkujust? Veidr värknud inglitega. See tänapäevane inglite kultus, mis on, see ei ole kohe mitte kuidagi seotud kristlike inglitega, et see on just kui lihtsalt kes juhka segu seitse. Sest kesin täna Loitsu keldris, sirvisin seal ka need inglidi teemalisi raamatuid ja nii palju kui ma aru sain, kuulasin pärast paar YouTube videot katse, et see inglit
ta ei ole kultus, aga nagu siuke inglitesse uskumine tänapäeval on pigem erinevate vaimupraktikate kombinatsioon. Et on nad sinna panud teraapiat sisse, on nad panud sinna selget nägemist sisse, on nad panud sinna šamanismi sisse. Ja siis sellest ongi nagu tekkinud see, et ainuke asja, mille nad on sealt nagu kristlikust ingli maailmast kaasa võtnud, on siis nimed. Et erinevad need, mis need on, need Ezekielid ja kes seal kõik on, et nimed on nagu kaasa võetud. Nii, võtame, mis meil siis siin veel on kirjas. No, ideeliselt käsitletakse ingleid ka kui energieid. Et just kui inglid on mingit sorti energiat, mis läbivad maailma ja juhivad maailma. Sellest ma saan nagu vähe rohkem aru, et kui maailma looja loob mingisuguse, tähendab looja loob mingisuguse maailma, siis selle jaoks, et see maailm toimiks, on sinna sisse vaja mingid energiade jõudused, mis siis liigutavad kõike. Üks tore asi, mis ma iljaga lugesin, oli seotud veega ja seal oli hästi ilusti öeldud, et kui meri lainetab, siis me tegelikult mitte vesi ei tekita seda lainet või energia, mis selle vee sees on. Ja see on nagu minu arust päris tore mõte, et tegelikult see energia ju liigutab seda vett. Vesi ise seisukas ju paigal. Ja siis, noh, mingisuguse mõttemalliga võiks ju arvata, et see energia ongi just nagu siis mingisugune ingel, kes selle vee sees liigub ja siis liigutab seda vett. Mul see veel kirjas on. Noh, üldiselt noh, inglid on või noh, ütleme sõnumitoojaid, eks siis just kui nagu maailma loojalt sõnumite maa peale inimestele toovate tegelaste siukest kirjeldust on olnud nii budismis, hinduismis, keltidel, põhjala mitoloogias, šamanismis ja igal pool mujal, et nad ei kutsu küll need ingliteks, aga see idee on nagu samaks end, et on keegi, kes toob sõnumeid kuskilt mujalt. Et näiteks, et kus mul see kirjas oli. Et noh, keltidel on haldja rahvas just kui kelle töö on siis inimkonda aidata. Põhjala mütoloogias olid valküürid, noh, nad olid muidugi rohkem siuksed nagu sõdalased ja pahanduse tekitajad. Noh, see paneb nagu see idee ka selle inglite taga, et mida nagu räägitakse, et noh, nende töö, just kui inglite töö on inimesi aidata, nende töö on ainult inimesi aidata ja muud funksiooni neil ei ole. On veits vale. Sest selle maailmavaate järgi nende töö on täita maailma looja sätestatud nagu eesmärke. Ja nüüd ongi küsimus, kas inimene nende eesmärkidega kooskõlas või ei ole kooskõlas. Kui inimene nendega kooskõlas, tuleb takistus, siis võiks arvata, et tuleb mingisugune jõud, mis aitab sellest takistust läbi saada, sellepärast nii on vaja. Või nii näeb nagu plaan ette. Aga mõtlen, see baseerub sellele ideel, et keegi on maailma loonud ja see maailma looja asub väljaspool seda maailma. Tea, põnev. Paneb mõtlema. Tane siin vahepeal kirjutab, et ükskord juhtus selline asi küll, et panin küünla põlema, võtsin niinimetatud humanoidse ingli kuju kah lauale ja hakkasin inglid kutsuma. Siis oli mul üks kõige hirmsamaid võid. Ja no, ütleme, et võibolla ka teadmatus, aga hea tunne polnud. Pigem, et headus ja inimese nägu
ei tundunud. Võib-olla muidugi tegin valet rituaali. Lämbi ütleb, et ingleid soovitavad tänapäeval ka psühhiaatrid. Omal kogemusel soovitas endale ette kujutada minu kaitseinglit, kes rasketel hetkedel pead paitab, töötab ja loogiline ka. Eks enamus asjad olegi me enda peas loodud nägemused. Mis ei ole vale tegelikult. Ega nagu paha, aga nüüd tuleb nagu mõista seda, et see on nagu see annab nii palju võimu juurde sellele nägemusele, et need inimesed, kes näevadki ingleid, et kui saad aru, et need ongi su enda loodud, et sa ise oled annud selle vormi, sest kui me nüüd nagu ka ajalooliselt vaatame, noh, see, mis moodi ingleid kujutatud on, on läbi ajaloo kogu aeg muutunud, noh, mis see on? See on ingel, palju õnne, see siin on ingel. See on ka. See on eriti huvitav ingel. Ka mingisugused. Siin on neid palju. Kuigi mõtlema hakata kirjeldustes, mis on piiblis, nad veits nagu on ka tulekera moodi. Tulekera või keravelk. Et võib olla. Ja siis see on see vägev ingel. No kui teate, siuk ilmub sulle tuppa, ütleb, et ma aitan sind. No teematab ära. Kuigi ta näeb välja selles mõttes pigem nagu objekt või subjekt, kes võiks olla just kui mingi kõrgema olendi loodud, sellepärast, et ta on täiesti arusaamatu minu mõistuse jaoks. Et seal on mingisugused keerlevad ketted ja seal on silmad peal ja siis ta teeb ja mõjutab midagi ja ma ei saa aru, kuidas ta seda teeb ja mis moodi ta töötab, et ta paistab nagu maa väline spirituaalses mõttes. Käisin täna suures tuhinas, käisin ka Tallinna kirikud läbi, et näha, mis moodi seal siis inglik kujutatud on. Ja mis ma selle avastasin? Kõige inglipuhtam kirik meil on Tallinnas Karli kirik. Praktiliselt seal vist ma ei näinud ühtegi. Ei näinud, jah. Mitte ühtegi kuvanditega kujutust inglitest ei olnud. Kõndisin sealt edasi, siis läksin Vene kirikusse. No seal oli kõik olemas. Seal oli olemas inimkujul ingleid. Seal oli olemas lastekujul ingleid, seal oli olemas ka see üks ingel, mis oli kuskil üleval võlvi all. Muidu väga näha ei olnud, aga ta oli kuskil seal üleval keskmise võlvi juures, siis oli selle kuue tiivaline ingel pesitses seal. Oli joonistatud. Et seda oli päris huvitav näha. No kust üldse inglid on saanud selle lapse kujutluse ka, et vanasti Itaalias oli sedasi, et kui väike laps ära suri ja ta pandi näiteks kas kirstu või tehti siukene nagu hauakivi talle, siis sinna ümber joonistati selline üle paistetunud või kuidagi nagu hästi siuke hästi lapsikuid lapsi sinna peale. Et need vormid olid just nagu natuke liialdatud. Ja see oligi, et laps suri ära, et siis tal on vähemalt teispoolsest teiste lastega mängida. Aga see hakkas nagu kunstnikile nii väga meeldima, et mingi hetk pandi tiivad külge ja tada, sealt tulidki lapsinglid. Eks kunstil on, või tähendab, kirikul on selles mõttes raske on nende inglite kujutamisega, et kui nagu meil siin pildi peal näemegi, et panevad selle ratta või selle neljapäeva olendi kuskile ja öeldakse, et noh, et see aitab meid. Pigem ehmatab inimese ära, et inglid ongi mida aeg edasi seda rohkem meile nagu sõbralikumaks ja humaansemateks muudetud, et see on päris huvitav. See üks kirik veel, ma tuledan nii, see mis nüüd seal ka Toompeal on, mäe otsas. Sinna läksin ka, see oli päris huvitav, ma pidin seal raha maksma sellest kirikusse saada, 2 eurot, aga noh, hea küll, suur keidi uurimustöö. Siis seal oli väga palju ingleid kujutatud
inimkujul. Ja mulle üllatusena oli see, et enamus neid ingleid, kes seal kujutatud olid, kandsid roomapäraseid riideid. Eks siis see rõivastus, mis neil seljas oli, oli väga sarnane rõivastusele, mida Rooma ajal Rooma inimesed kandsid. Pikad suksed toogad on ju. Siis suksed nagu kildimoodi asjad, et ja isegi kuskil, võtta seda ma just nägin Vene kirikus, oli ka, oli mingisugune suur pilt, kus siis ingel seisis tiivad, särgid, värgid. Ja pagan, kui need tiivad ära võttes, nägi välja nagu tavaline Rooma sõdalane. Tal oli see Rooma mõõk oli käes, roomlase kilp oli käes ja lihtsalt tiivad olid külge pandud. Ei teagi, võibolla see kaasaajagne variant oleks see, et see, mis meil praegu noored kannavad seljas, et see kuvand teha äkki. Üpris veidr oli ka nagu kirikutes käia ja neid inglid vaadata, kui ma olen natuke uurin nende kohta, et ma vaatangi ja ma saan aru, et see, mis ma näen, see info selle pildi peal või kuju peal, et see on iganenud info. Et ta, mitte nagu iganenud, aga see, miks see olend selle pildi peal selline välja näeb, on sellepärast, et ajalugu. Päris veidr. Liilane ütleb, et näen pidevalt valgeid sähvatusi silmanurgast. See võib olla mingi silmaprobleem. See võib olla ka mingisugune aine nägevus. Kuigi see võib olla silmaprobleem. Ma mingi hetk uurisin ja mul tuli üllatusena, et silmad, kes näevad silma ees mingid väikseid täppe liikumas ja need asjad, et see on tegelikult, need on mingisugused probleemid silmas. Ma olen ise ka seda kogenud, et kui sinist taevast vaatan, siis näen, et mingisugused nagu sellised täpid liiguvad ringi. Läbipaistud. Ja see on täitsa isegi vist mingi haigus, millel ei ole ravi veel olemas. Jana ütleb, et proovi ilmutust raamatut lugeda. Seal on ka vaimselt väga huvitavad sisu. Aastaid lugesin piiblit ja läbi. Selles mõttes, mis ma vaimusilmas nägin mitut silma ja tumedat energiat. Võt, see on huvitav. Mitu silma on, et ta näeb igale poole. Sest vaimu maailmas üldiselt ikkagi on sedasi, et kui inimene kogeb mingisugust energiat, infot, siis meie mõistus annab sellele energiale või infole tõlgenduse vastavalt teadmistele, mis meie enda sees on olemas. Ja kui me kogeme, et mingi olend, kes näeb igale poole ja tajub igasuguseid asju erinevate nurkade alt, siis meie mõistus annab talle just nagu vormi, milline ta peaks välja nägema. Et see olend ei pruukinud olla selline oma olend, see on keeruline minu jaoks olnud. Piret ütleb, et olen kunagi lapsena taevas näinud koos sõbrannaga, kuidas taevasse ilmuvad üksikud tähed. Muutusid just kui inimese kujulisteks lendlevateks olenditeks. Sellised mitme tiivalised helendavad moodustised keerlesid oma vahel kobaras. Muidu ise pole ingli teemaga tegelenud ega uskunud, aga hoopis lapsen arvasin, et need väikesed helendavad orbid, mida mõned korrad näinud olen. Arvasin, et on selline Tinkerbelli stiilis haldjad. Võibolla siis nägid inglit, ei tea. Tiivulised olendid. Eks see tekitab küsimuse küll, et nagu, miks sedasi? Miks on nagu sedasi seal kirjeldatud seda inglit? Nii palju kui uurisin, siis oli see, et just kui nagu iga see pea tähistab igat erinevat maailma osa, et on inimene, siis on see inimese osa, siis on loom, kes on siis seotud nagu kogu selle loomamaailmaga, lind on seotud linnumaailmaga, taevase maailmaga ja siis on veel üks loom. Aga ei põnev, et sa nägid. Keiju ütleb, et on see inimese küündimatus kujutada maaväliseid ja spirituaalsed olendeid enda sarnastena. Tegelikult pole ju loogilist põhjust need inimeste kujulisteks pidada, kui siis selleks, et oleks kodusem ja tuttavam. Ja, just nagu ma ennist ka rääkisin, et me ei suuda näha. Me oleme selles mõttes nagu pimedad.
me näeme ainult nii palju, kui me teame. Ja kui me ei tea, siis me ei näe. Meil on see lihtsalt siuke kogu. Me peame mõtlema, et kas ikka on nii, et äkki me ikka saame näha midagi, mida me ei tea. Kui ma nüüd meenutan neid inimesi, kes on käinud igasugustel seene ja ayahuasca rännakutel ja erinevad hallutsinatsioone näinud, siis need kirjeldused on ka kõik olnud läbi inimese prisma, läbi selle, mis moodi inimene tajub maailma. Kes on näinud tulnukad, siis tulnukul on ikkagi olnud kaks kätt, kaks jalga pea. Kes on näinud mingisugust mesilased aru, kus inimesed just kui mesilased teedavad süsteemi mingisugused käske. See mesilased on ka siin olemas. Et just kui me enda mõistus muudab selle loogiliseks. Kas me saame näha mõistuse väliseid asju? Mitte maa väliseid, vaid mõistuse väliseid. Ma ei tea, võibolla ei saagi. Sest ma, kui ma võtan enda kogemuselt ka. Täna, kui ma siis mõõda neid kirikud ringi jalutasin, neid inglid otsisin, tänu sellele, et mul oli olemas teadmine nendest inglitest, ma oskasin neid märgata kohtades, kus ma muidu võibolla ei oleks vaadanud ega näinud. Ma isegi varasemalt ei ole mitte mingit tähelepanu pööranud sellele, et kuskil kirikulaes on mingisugune kus see on noh võt siuke et kirikulaes on mingi siuke elund et miks ta seal on ja miks ta selline on et just kui nagu see teadmine aitab aru saada või mõista või näha. Hea küsimus. Lembi ütleb, et mul tekis nüüd tealemma. Kas lahkuv hing võib olla ka omamoodi ingel? Aastat tagasi oli mul tuttav koomas. Öösel tundus mulle, et ma vaatan oma magavat keha kuskilt ülevalt. Minu ümber on aga... Jaata, kus seal tekst kadus. Aastat tagasi oli mul tuttav koomas. Öösel tundus mulle, et ma vaatan oma magavat keha kuskilt ülevalt. Minu ümber on aga sellised safri riiulid hõõguvate tulekeradega. Üks neist palus mind, et ta tahab lahkuda, et ma püüaks ta ema lohutada. No jutt oli küll pigem... aga hommikuks oli ta tegelikult lahkunud elust. Hõõguvad keegli kuulid olid tõesti pisut kõhedad sellisel kurval moel. No kui me võtame nüüd nagu selle järgi, et inglite funktsioon on seda maailmat töös hoida. Täita siis selle maailma looja kehtestatud eesmärki või nagu soovini. Ja siis kui need kerad palusid sul ta ema lohutada, siis see oli võibolla vajalik selle jaoks, et see plaan edasi liiguks. Hõõguvate tulekeradega. Ma ütlen, see sama pilt ka, mis mul siin nüüd on. Nende tiibadega. Need võiks sama hästi ka tuleleegid olla. Sest kui need veel liiguvad ka, siis ta paistakski just ka nagu mingisugune tulekera. Mingisugune energiakera selline. Ja põnevab. Ja nüüd ongi see, et kas see siis... No võt, see tekib mõnes mõttes nagu vastu...
kas see on vastuolu, ma ei tea. Aga iga inimene siin planeedil on mingil kujul selle maailma looja justkui nagu kehastus või selle maailma looja idee ellu viia. Kas me siis kõik oleme inglid? Mingid sellised pisikesed, mingi hierarhias kõige alumisel kohal olevad. Sest ida filosoofias käsitletakse, kus seda käsitletakse, ongi see, et inimesed, kõik, mis siin maailmas on, hinduismis ütleme siis, krishnaidid näiteks. Krishnaidid on see, et kõik on krishna. Kõik, mis meil siin ümberring on maailma looja kehastus. See tool on siin, see tiivan on siin maailma looja kehastus, see pilt on siin maailma looja kehastus maal. Mina olen maailma looja kehastus, sina olen maailma looja kehastus. Ütle selle kristlusega on selles mõttes nagu keeruline, et kuna ta on selline segu seitse kõikidest tolle aja usunditest ja siis on ajas sinna väga palju juurde pandud, siis ei saagi enam midagi aru. Sest võiks ka kunagi täiesti eraldi saate tegema, et mis võrratuid olendeid seal veel on. Rääkivatest loomadest, üksarvikutest ja nii edasi. See on, ei tea, veider. Ja kui ma võtan nüüd näiteks shamanismi kõrvale, lähme nagu täitsa inimkonna nagu sinna algusaegade juurde. Kuidas näha tuleviku? Kuidas shaman näeb tuleviku? Tulevik on see, mis on nagu meie poole teel. Me teame, mis meie ümber toimub, aga kui kaugel tuleb näiteks mingi torm või mingi teine hõim ründab meid või midagi sellist, siis shamaan muutub linnuks või seestub linnu või lind seestub shamaanist ja lind just kui lendab kõrgel ja näeb kaugele, mis tulemas on. Ja võibolla see on see idee, kust on üldse inglid pärit. Shamaan kannab sõnumeid asjadest, mis tulevad kuskilt mujalt. Ja sellepärast peagu kõik shamaanid on ka mingisuguse sulega ehitud. Kasartud Eevald, võibolla Eevald ongi ingel salaja, nende teadmata. Shamaan Eevald kotka sugib. Ja mööda pärimust ja mööda usu radaste teemasid. Shamaani praktika linnuna lendamisest muutunud ingliteks. Sest mulle küll hetkel näib seda see kõige rohkem, et need inglid ole midagi muud kui lihtsalt pärimuses nagu üle võimendatud shamaani kogemused. Ta on ju loogiline, veids. Sest lind endab kõrgele, ta näeb asju, mida meie ei näe. Ja siis on ta muutunud selliseks eepiliseks olendiks. Ta oli vahepeal palju eepilisem, nüüd on ta nagu võits tagastama, nüüd on ta nagu selline okei. Selline nagu selline superkangelase staatuses, aga see olend, kes meil siin pildi peal on, või see ratas, mis oli. Jaa. Piret ütleb, et selle pildi peal need tiivad nagu meenutavad seda Betlema tähte, helendaves ära tulekera. Noh, võt on näin, jah. Lembe, mulle see shamaanide ja inglite seostuse idee täitsa meeldib, väga loogiline seletus. Võt, on, pagan, ja kui me nagu lähtume sellest, et põhimõtteliselt kõik nagu religioonid ja spirituaalse maailma käsitlused on pärimuslikud. Nad nagu liiguvad põlvest põlve ja muutuvad ja kohanevad ja nii edasi. Siis algupäraselt oligi see animism, kus siis nagu kõik, mis meie ümber on elus ja sellega on võimalik just kui nagu vaimsel teel nagu kontakti astuda või suhelda.
aga siis mingi hetk tekkis mingi peainglid ja alaminglid ja vasakud inglid ja paremad inglid ja mingid alla kukkunud inglid ja üle käte läinud inglid ja ma ei tea, mis mul siin veel kirjas on. No ja siis igasugused muud asjad. See, et inglid mängivad seda, mis see instrument on, see mis see instrumenti nimi on? Noh, need keeled ja siis see harp, kuidas seda kutsutaksegi. See välja mõeldud lugu. Selle mõtles välja John Milton aastal 1667 raamatus Paradise Lost. Ta tegi lihtsalt ingleid nagu inimlikumaks ja see kõik see ingli hääl ja ingli laul ja kõik see on ajas juurde tekinud sinna. Ja huvitav on ka see, et kui võrrelda uut testamenti ja vana testamenti, siis vanas testamentis inglid nägid välja nii nagu siin pildi peal. Ja uues testamentis nad on siis väga inimliku vormi juurde saanud. Inge ütleb, et inimene näeb, aju seletab talle, mida näeb. Vastavalt inimese teadmisele, usule, kui ma näen ja aju ei seleta nähtud, tunnen hirmu. Nähtu muutub, hirmul suured silmad, nähtu muutub minu fantaasiaks. Oh, see on päris hea. Hirmul suured silmad. Silmad on suured sellepärast, et paremini aru saada ja rohkem näha. Oh, väga hästi öeldud, Inge. No, tšau, Tiiu. Servus. No on sul aga teema. No võt, ingel ehk sõnumitooja kusagilt ilmast ja šamaanidel ju väeloomad, kes ka kaasas ilmarannakutel ja toovad ka sõnumid. Üks sama teema, ma arvan. Ja see, kui inimene palub inglilt abi, siis ma arvan, et ta palub pigem ise endalt abi ja siis ta annab sellele just kui nagu ingli vormi. Annab vormi, mis on temast endast kõrgem. Selle jaoks, et just, ma ei tea, kuuletuda. Äkki. Sest šamaani maailmas on, šamanistlikus maailmas on ju samamoodi, et kõik, mis on inimese sees, kannab just kui mingisuguse looma või loodusosa kuju. Noh, lillikad on ahvatlus on ju ja karu on mingisugune jõud ja tugevus ja küsimus ongi nagu läbi millise maailma vaatelise spektri me neid enda osasid vaatame. Ei me ükstas puha läbi mille vaadata, aga kes kuidas on ju. Küsi endalt ja sa saad. Päris huvitav. Jaa. Sõnumid enda seest. No sõnumid on ka ju see, et me esitame taotluse. Ma tahaks näha. Ma tean, ma mäletan, kui ma nüüd siin mingi aeg tagasi hakkasin omal autot ostma. Kaks aastat tagasi vist. Siis ma mõtlesin, noh, millise auto ma ostan. Ja siis, kui ma hakkasin nagu, mingi auto hakkas mulle väga huvi pakkuma, siis mu mõistus hakkas töötama sedasi, et ma hakkasin neid autosid igal pool linnapildis nägema. Ta just kui muutus rahva autoks minu mõistus järgi. Aga sellegi mul oli taotus, ma tahtsin selle kohta, selle masina kohta rohkem teada saada. No ja siis mõistus hakkaski, näe, seal on üks punane. Ja näed, seal on üks sinine. Ja näed, seal on üks must. Ja vaata nüüd sinna. Ja vaata nüüd sinna. Samamoodi, et kui ma esitan omale taotluse, et ma tahan nüüd midagi endas muuta, siis elu hakkab mulle näitama, kuidas seda teha või mingisuguse märke sellega seonduvalt. Ütleme, meil on päris hea tööriist on meil siin kaalika vahel. Päris hea tööriist on see. Need ongi küsimus, mis moodi me seda kasutame. Kes ta pingleid näha, siis mõistus ongi, näe, väike sähvis, ingel, näed, valguse kiir tuli taevast, ingel, näed, kuusik lõpsu, mingi ingel toimetab seal.
samas mingi teine inimene, kes paranormaalsuse uurimisega tegeleb, näed, tont kõnnib seal, näed, seal on ka mingisugune surnud vaim käib ringi, näed, seal jälle midagi. Et päris põnev on ju. Me näeme ikka kõik nii omamoodi. Margit ütleb, tere Keit, inglid on ju tulnukad. No võt, see on ka nagu variant on ju. Et inglid kui tulnukad. Inglid kui olendid, kes tulevad kuskilt ülevalt, ema laevast, käskude ja eesmärkidega midagi siia tuua. Et ma mäleta, kus pagan see nüüd kirjas oli. Et idee selle tagal see, et inglid on toonud meile kõik. On toonud meile põllumajanduse ja kirja ja kultuurid ja tehnoloogide kõik asjad, et nad on justkui nagu toovad kuskilt ülevalt info meile alla. Me inimesed oleme siis lihtsalt mingisugused ahvipärdikud, kes ei suuda mitte midagi ise välja mõelda ja meile peab kogu aeg siis kõik ette taha ära tegema. Kuigi, no pagan, kus pilt on nüüd siin. No vaatame seda pilti, näe. See pagana ketas siin. On ikka ju veits nagu mingisuguse UFO laeva moodi. Ja nagu see kirjeldus ka siin raamatus oli. Mis see siit oligi? Niimoodi. Ja ma vaatasin. Ja enne põhja poolt tuli maru tuul suure pilve ja leegitseva tulega. Ehk siis taevast just kui nagu kukub midagi alla, suure kiirusega midagi põleb atmosfääris. Tuul ka sellega kaasnud. Pidi päris suurema. Ja pilve ümber oli kuma. Noh, võiks arvata, et võibolla kuumusest. Ja keskelt, tule keskelt, paistis otse kui hiilgav metall. Tuleb kera ühelt poolt. Tuleb nii, et maru tuul on. Tuleb nii, et leegitseb tulega. Pilved lähed ümber laiali. Kumab. Kuumusest alatasti. Metallist. Ei ole ufokopsik. Ja keset seda paistis midagi, mis koosnes neljast olendist. Mõtlesin selle üle, et neljast olendist. Et kui me vaatame näiteks viikingite laevu, siis need laevad olid ju, või noh, üldse varasemad laevad ka pärises ja mõel, siis oligi laeva esiotsas oli mingisuguse loomakujutis ja tagaotsas oli mingisuguse olendi või inimese kujutis ja võibolla siis see võib ka külje peal olla. Võibolla see oli mingi lennulaev, millel olid lihtsalt mingid graveeringud peal. Ja siis sellega lendas kaasa siukene kera, ainu, kus see kera siin oli. Ja need rattad, mis on üks teisest läbi. Aga kui proovime, kes oli Ezekiel, jah. Proovime nagu tema seisukohta ennast panna. Mida ta sinna eelnevalt tegi? Paastus just. 30. aastal, 4. kuu 5. päeval, kui ma olin vangide seas Kebari jõe ääres, sündis, et taevad avanesid ja ma nägin Jumala nägemust. Kuu 5. päeval kuningas Joojakini vangiviimise 5. aastal tuli Jehova sõna preester Ezekiele, puusipojale kaldajaalaste maal Kebari jõe ääres ja Jehova käsi tuli seal tema poole, tema peale. Eks siis ta oli 30. aastal, 4. kuu 5. päeval, kui ma olin kangide seas Kebari jõe ääres. Eks siis, noh, ma ei tea. No võt, seda ei saa tõepäe võtta, võtta. Seda ei saa võtta nagu mingit faktiraamatut või mingit ajaloolist käsitlust või... Et ta on nagu sümbol keel. Tüüp oli,
tüüp nägi midagi. Sealt tekis siis kristlik arusaam inglitest. Või nagu siuke esimesed nagu tõlgendused. Ja eks ta vits loogiline ka, et kuidagi oli ju vaja tolle inimestel seletada ära maailma toimemehanisme, et nagu miks juhtuvad mingid asjad. Miks läheb nii? Miks läks mets põlema või miks inimene vaevu surma suust välja tuli? Et kes selles, kes see tegi seda? See ongi, et jummel tegi, tead jummel ei teinud, jummel saatis käsu ka mingi tegelase siin päästma. Võt. Ja naljakal kumbel nagu võtta ongi, et me oleme nagu seda maailma juba nii palju lahti kirjeldanud ja aru saanud, et kus tekib tuul on ja tuul oli ka vanasti võis mõnes mõttes nagu ingel olnud, et suur torm tuli ja või kerge tuul või midagi. Et. Ja nüüd kui me saame aru, et võhuvoolud ja liikumine, et selles mõttes on maailm nii palju selgemaks kui palju igavamaks muutunud. Mäletan, ma kunagi ammu käisin ühel saunakoolitusel. Ja saunakoolitusel ja siis seal see koolitaja rääkis, et päris ammusel aegadel, kui inimesed olid saunas ja viskasid leili, siis see aur, mis tuli, oli jumalus. Ja siis oligi nagu see leili viskamine, oligi just kui selle jumaluse väljakutsumine, see jumal tuli ja tegi sulle pai. Eks ka kõik muu oli too aeg, oli olend. Kellel on mingi iseloom ja kellega on võibolla kõige võimalik suhelda. Kei ütleb, et mul vist telefonis nii väike pilt, aga see pilt on ju täitsa meritäht või amööb. No võib ka nii võtta, võib ka nii võtta, et paneme kohe järgmise pildi. Äkki siin on kuskil suurem, no, sama olen põhimõtteliselt. Või see on nüüd nii suur. Ja ütleb, et tere, minul oli selline juhus, et sõitsin aviaga peaaegu 2 tundi jõhvikaid peal. Kurvi taga tee ääres seisis rekka ja vastu tuli väike auto. Pidurda, aga hoogu maha päris ei võtnud. Pidurdamine. No ei sõida ju väikesest autost üle. Ja siis ma tundsin jõulist õhuvoolu, kes keeras mu kätega rooli. Mina vaatasin ainult, et ma väikesele autole otsa sõidaks. Kes see oli? Ingel? Kurat, siis ongi võt siuksed lood on ju, mis on nagu veidrad. Et okei, okay, ma saan aru, et kui sa nagu lihtsalt ise just nagu keha hakkab iseseisvalt rooli keerima edasi, aga võt need väiksed detailid seal juures. Et tundsin jõulist õhuvoolu, kes keeras mu kätega roole. Mis see siis nüüd on? Kes see siis nüüd on? Ja kindel saab olla selles, et mingisugune plaani näida ei plaanis ei olnud see, et sa sõidaksid sellel autol otsa. Kui plaanis oli see, et sa kogeksid seda. Et kui me võtame, et see reaalsus on nagu arvutimäng, selle mängu lõi mingisugune looja ja seda mängivad inglid, kes siis vahepeal võtavad tegelasi üle ja muudavad olustiku. See on loogiline. Samas, kui me teistpidi seda tõlgendame, see külm õhuvoolus, mis sa kogesid ja nii edasi, noh, see võib olla ka
adrenaliiniga seotud, et aju sai aru, et nüüd on ohtlik olukord, lükkas pumba tööle, keha koges ka seda külmana. Siin vist ei ole nagu õiget ja valet vastust. See lihtsalt oli huvitav kogemus sul. Ma pigem arvan, et sa olid sina ise. Tiia ütleb, et kui ma oleks rekkale tagant otsa sõitnud, oleks surmalaps 2 tonni marju seljas. Jah. See idee on nii ahvatlev. See on nii ahvatlev idee, et see maailm käib mööda mingit paika pandud rada ja siis on vahepeal mingisugused jõud, mis suunavad, kus suunas keegi mingid need ammasrattad liiguvad või need hoovad ja värgid, et ta käiks mööda seda rada. Ja aga sellega on muidugi see värk, et siis ta just kui õigustab ära kõik selle, et kõik need igasugused küüditamised ja holokaustid ja sõjad ja tapmised ja kõik need oleks just kui nagu õigustatud osa plaanist. Mul see idee üldse aga selles mõttes ei meelda, et mis mõttes osa plaanist. Ja sellega on ka see mure, et ta võtab just kui nagu inimeselt endalt selle võimu ära, et inimene lihtsalt kogeb seda maailma ja see maailm elab oma soodu. Juhtuvad asja, mis juhtum peavad ja see on nagu see kuidagi nagu see idee nagu väga see, et inimesel nagu mitte mingit valiku vabadust ei ole. Mõnes mõttes ei olegi, et ainuke valiku vabadus, mis meil on see, et me saame valida seda, mis moodi me suhtume sellesse maailma ja nendesse sündmustesse ja olukordadesse, et kui tulebki mingisugune suur probleem elus, siis me saame ainult valida seda, kuidas me suhestume selle probleemiga, et kas me suhestume sellesse probleemi sedasi, et seda on võimalik lahendada. Või me tõstame käed üles ja proovime distantseerida ennast sellest. Et ei tea. Ingelsid. No eesti keeles see sõna ingel, ka hingele, hengli, angleja ja nüüd edasi kuulub ulatusliku alamsaksa laenude rühma ning annab tunnistust üle üldisest Eesti rahva usundis välja arvatud läänekristluse mõjudest. Eks siis saksa keeles pärit on see sõna hingel, hingle. Nii palju kui ma uurisin, ma väga ei leidnud, et Eesti siis kristluse eelses Eestis oleks mingit sorti nagu ingleid olemas olnud. Et seda mingid kuradide teemonid olid küll, kes pahandust tegid ikka kedagi võib süüdistama. Ja siis ongi see olend tegi. Mina ei teinud. Mina ei teinud midagi. Mina lihtsalt olin puu otsas, kui pauk käis. Aga võt, see olend tegi pauku. Aga sellised abistavaid olendeid nagu väga olnud ei ole. Noh, kui siis mingid haldjad, vettehaldjad ja metsahaldjad. Aga nad on ka pigem olnud sellised, kes on nagu oma elu ja oma soodu läinud. Ja tee peale sattusid või siis raksu minna. Et, ja lõppkokkuvõttes ma ei saagi sest ingli teemast nagu aru. Noh, nii palju saan aru, et ma enam vist ei mõista hukka need inimesi, kes inglid usuvad. Nas usuvad. Kuskilt nad oma sõnumeid ja asju saavad. Teadmise ja intuitsioon. Kas seda kõike tasuks nagu inglite patta panna? Arvan, et pigem mitte, aga kui aitab inimes, siis ei ole midagi teha. Siis ei ole midagi teha.
Inglid, veider. Nüüd kui kirikus ka käite, nüüd, kes juhtumise ei satub sinna, siis vaadake need ingli kujused ja proovige mõista, miks nad näevad sellised välja, nagu nad välja näevad. Ja eks ta tegelikult on loogiline ka, et algupäraselt või noh, selle idee järgi, et mingi tüüp, mingi tegelane lõi maailma, tal on mingisugused tegelased, kes selles maailmas nagu toimetavad. Need ei peaks välja nägema, nagu miks nad peaksid välja nägema nagu inimesed. Ei peaks ju, et võiks olla üksteist puha, mis. Miks üldse inimene peaks neid nägema? Aga veidel jah, kurat nüüd tõstsin piibli omale, vaatame mis me siit huvitavalt veel leiame. 3 euroga sain, päris hea deal. Siin pidi mingit lühikest, mingit asja lugesin, siin pidi olema üks arved sees ja rääkivad loomad sees ja mingisugune tegelane pidi olema, kes oli Jeesuse eelne tegelane, kes oli surematu. Aga teile nagu teed nagu sükkune nagu sari, et noh, tegelane ilmus välja, siis teile nagu jumala mingi poeg. Aga siis vist see tüüp, kes kirjutas seda raamatut, suri ära või midagi, teine tüüp hakkas jätkama ja ta ei viitsinud sama tüübiga jätkata ja siis unustati ära see tüüp. Igasuguseid vahvaid müütilisi olendeid on siin sees. Ja lisaks veel igasuguseid budistlikke teadmisi ja helenistlikke teadmisi ja need asjad. Segu 7, mis on vist paljusid inimesi aidanud ja paljudele ka närvidele käib. Näljakas. Veidra ka. Kohati nagu Harry Potter, kohati nagu püha raamat. See ongi vist hea raamat, on nagu mõõdupuu, et see on kõike. Tema see on kõike. Siit ka siis nagu saate lõpus soovitus sulle, kallis kuule. Võib-olla järgmine kord proovi nagu ise enda sees, ise endalt midagi paluda, mitte proovida paluda mingitelt inglitelt. Sest mine sa tea, võib-olla sul tuleb mingisugune siukene olend järsku tuppa. Mis endas on olemas see võimekus leida lahendusi. Kas just kohe, aga me leie, nagu see võimekus on olemas, kui su eesmärk ongi. Tahaks mingis probleemist enda elus lahti saada, siis esitegi endale nagu taotlused. Ma tahan näha võimalusi või ma tahan saada targemaks või ma tahan saada juurde oskusi, et sellest probleemist lahti saada. Ja see mõistus teeb oma töö. Ja see toob sulle need võimalused ja oskused ja teadmised. Kummaline on ka see, et ma tean inimesi, kellel on kodus hästi palju ingleid. Need on mitu. Kõik kohad täis need. Kell rohkem, kell vähem. Suht ühesugused näevad välja. Selles mõttes nad ongi nagu inimkujul, tiivadega. Kes on rohkem paistis, kes vähem paistis. Kellel on mingi hõlts seljas. Kellel ei ole midagi seljas. Aga noh, idee on sama. Ja ma hakkasin täna mõtlema, et võib-olla see on justki nagu enda erinevate osade välja toomine. Kuna inimese sees neid osi on hästi palju, et meil on hästi palju oskusi, hästi palju teadmisi, tundeid, tajusid, et võib-olla ongi see inimene just kui toob ise ennast ise enda sest välja, siis näeb ennast nagu kõrvalt või? Ma ei tea. Jaa, võt. Aga ma arvan, et tänaseks on vast kõik, et ingliltega peab natuke ettevaatlik olema. Mõned võivad päris hirmsed välja näha. Kus see hea pilt on mulle. Mõned võivad täitsa sellised ulmelised olla. Näh, tuleb mingisugune sellise olend sulle tuppa. Ütleb, et ma olen jumala saadik. Mis teed? Ma võib-olla karjuks teb ei ole. Ei teagi. Selles mõttes on lahe, et ta näeb unikaalne välja.
ta näeb välja midagi sellist, mis on vaimumaailmas. Et olles ise kõigasugustel vaimurannakutel käinud, siis need olendid pigem on midagi sellist, kui et inimese kujul. Sest miks peaks? Miks peaks teisel planeedil või teises maailmas olema samasugune nagu meie? Ei pea. Teised reeglid on seal ja need asjad. Jaa. Võt, aga tänaseks on siis ma arvan kõik. Reedel tuleb saade Erviniga. Reede õhtul. Eks ta mingi 7-8 paik alustame. Lobisime nõie juttu ja Esa juttu ja kõike muud, et Keiu küsib, et kuidas on saanud koletuslikust olendist, keda algselt kirjeldeti ilus pop, ilus naine popkultuuris. Ah, no jah, et naised on inglid. No vaata, see ingli kuvand on nagu nii palju muutunud ajas, et ingel on justkui muutunud nagu siukseks süütuse ja puhtuse sümboliks. Ja lisaks on see, et ta on nagu sõnumitooja ja tal puutub mina ehk siis ego. Et tal puutub see, kui mina aru saan. Ja siis nad on üdini headust teist ka veel. Ja eks see kuidagi nagu seda see ongi läinud. No miks vanasti, miks kirikutes igal pool on ingleid meestena kujutatud, sellepärast, et too aeg oli kultuur selline. Meeste maailm oli ja nii oligi. No see, kuidas tänapäeva naisestest inglid on saanud. Ei tea, kas nad toovad kõrgemalt loojalt sõnumit. Väga ei usu. No heiks tõuke süütus ja puhtus ja kõrteks see kohtlik ka selles suhtes, et see on nagu hierarhiliselt on ingel ju kõrgemal kui inimene. Et kui mingid naisi peetakse ingliteks, siis nad just kui pannakse kõrgemaks kui inimene ise, et oh, samu inglike. Mida see siis tähendab, oh, samu inglike? Ja no jah, ongi see süütu ja puutumata ja niisugune naise mõnes mõttes ideaal läbi inimühiskonna ajaloo, et puhas ja puutumata naine. Ja seda ei mõelda alati, kus juures ka seksuaalse mõttetooniga. Kuulesin ühte huvitavat saadet, siis seal käsitleti seda, et nagu elumagedus. Et magedat toitu saab alati maitsestada ükstas puhakas suunas. Kas sa teed ta soolaseks, pipraseks, magusaks, milleks iganes. Aga maitsestatud toitu, millel on juba maits olemas, sa enam nii väga ei muuda. Ja seda süütust, ma arvan, mõeldakse ka seda see, et on nagu just kui nagu ingelnaine või puhasnaine on see, keda saab ükstas puhakus suunas nagu kujundada või vormida või noh, kui me räägime nagu selle maailma vaate järgi. Aga ka eluliselt, mõnes mõttes tasub ennast maitsetuna hoida, siis sa saad igale poole liikuda. Et see kindlad seisukohad, ei, asjad on nüüd nii, ei ole. Inimene muutub, elu muutub, kõik muutub. See kinnistunud seisukoht suhteliselt muutub mingi hetk sulle takistuseks, et sa ei saa edasi liikuda. Et ennast tasub võtta just ka nagu voolavad vett. Et kui on sõda, siis käitume ühtemoodi. Kui on rahuaeg, siis käitume teistmoodi. Kui on palju ressursse, siis käitume ühtemoodi või teeme midagi sellega, kui ressurss ei ole, siis käitume teistmoodi. Mul see idee nagu nii väga meeldib, et sest muutuvast minast, et kui ma olen nüüd kogu, nüüd nii palju kui ma neid saate teinud olema, olen ingli inimesi kirunud, siis nüüd ma enam seda ei tee, sellepärast ma muutusin. Võibolla ma muutun veel, kindlasti muutun veel, aga just, et teadmised muudavad. Ja tuleb lasta lahti mingitest teadmistest ja tuleb olla vastuvõtlik ka mingitele teadmistele. Et olemasolevatest ideedest kinni hoida on suhteliselt nagu tagurlik.
vanasti oli muru rohelisem ja nüüd on kõik on nagu ei, muru on kogu aeg murulisem, rohelisem. Muru on muru. Let it be. Ise oled võibolla muutunud pessimistlikumaks. Tegelikult see oleks huvitav. See oleks päris huvitav artikkel oleks või mingisugune uuring, et faktiliselt näidatagi seda, et muru on alati sama roheline olnud ja taevas on alati sama sinine olnud. Keegi teadusmees võiks selle ära teha. Lihtsalt selle jaoks, et ei, aga ta on alati sama sugune olnud. See ise oleb muutunud. Kõrti ikkagi inimene muutub, tahab ta seda või mitte. Nüüd ongi see, et kas see muutus on selle maailmaga kooskõlas või see muutus on selle maailma vastu. Selle voolu vastu justkui on. Ja nagu mõnes mõttes oleme nagu elu meres. Siis kui me otsustame, nii, nüüd ma jään siia kinni, ma viskan oma ankru põhja ja nüüd ma siin olen. Siis terve ülejäänud elu sa peadki selle voolu vastu nagu sedima. See on päris hea metafoor. Noh, võt! Hästi tore oli teiega vestelda, ma sain rääkida oma inglitu, mis ma siin vahepeal teada olen saanud. Siis ma jätkan oma uuringuid. See on alles algus. Ja mis seal ikka, kohtume siis juba reedel, et lähen Erminile külla. Räägime ta India seiklustest ja tundub põnev inimene. Kõdagi ei tea tema sisu point, tahaks teada rohkem, mis värk on nagu. Miks ta seal Indias teeb ja miks ta sellised huvitavad hürbid alati seljas on ja miks ta nii rõõmsameline on. Mis see kõik tähendab? Kus see kõik tuleb? Vahva, tšau!